Astagfirullahaladzim. Ala cecil ya guys ya. Alhamdulillahirrabbilalamin. Approve pengaja. Kenapa cebul? Alhamdulillah. Mulai. Iya. Put. Nih ya. Masukin ke sini ya untuk teman aku. Alhamdulillah, arigato. Kirim kue iki. Alhamdulillah. Tenang ya, ketinggalan. Alhamdulillah ya, seperti itu. Alhamdulillah. Oh, mau semuanya. Hoshi Zaru. Alhamdulillah, belum nyanyi sudah. Alhamdulillah. Ya. Oke. Alhamdulillah, oke. Sekarang aku mau apa namanya? Ya, aku mau kelegean dulu, betul. Mandarin dah. Ya Allah, alhamdulillah untuk komunitas kayak gitu. Alhamdulillah. Dan regional ya. Alhamdulillah ya Allah benar. Ya Allah, alhamdulillah. Ketik mentraktir 1 bookmark. Alhamdulillah. Dicegil. Ya, makan baca malam. dulu kamu guys. Alhamdulillah. Awal menjauh dia gelege dong. Alhamdulillah is in my wallet. Alhamdulillah. Kali bisa. Ya Allah, alhamdulillah. Ya. Pernah klik betul. Nurzadesu Alhamdulillah. mentraktir. Resmiannya nanti ya guys. Alhamdulillah. Fotoin dulu ya. Jodohnya amin. Alhamdulillah. Bisa asal jangan ada walid. Ya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Example. Alhamdulillah. I hate making Alhamdulillah. Wireless. Ya Allah. Nempel dikit molor. Betul, sumpah kayak. Alhamdulillah. Ya Allah. Bentar ya. Alhamdulillah. Sama Leo juga. Alhamdulillah. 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 Enak sekali. Ki Hojanto ini. Itu tuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Atau kita cari. Gelegean, maaf. Alhamdulillah. Off langsung atau gimana? Tapi targetku 12 jam terpenuhi. Alhamdulillah. Unforgivable. Alhamdulillah. Kise. Wena Iren mengangkat satu persatu. Wena tenan. Alhamdulillah. Oh enggak lah, mana udah. Alhamdulillah. Bubuk kaki. Nah. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Menyalahi aturan member. Aduh, turun berat badan. Sekali lah. Alhamdulillah. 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 Pendawa. Bersama. Ya Allah, apa sih aku gelegean terus loh.
Cah dari mana itu Girif? Itu habis siapa? Aku suka. Alhamdulillah. Oke. Alhamdulillah. Ya Allah, fashion baby. Masih dengan animals like enak gue. Gimana ya maksudnya? Ya maksudnya masih alhamdulillah enak sekali lah. Bersinar. Shadow manikku sang. Alhamdulillah Adis. Malam kita main apa? Ya Allah enak sekali. Ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah kelegaannya mah. Baru. Alhamdulillah. Kan aku nggak bisa menggoreng. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kameraku. Ya Allah, kok kelekean sih stream pagi. Enak sekali. Tuh Sabtu kelegean. Ya hari ini hari Sabtu guys. Dan aku kaget. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah ya Allah. Masak satu daging. Ini bisa sih itu nggak? Wah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Jidat lapangan. Hidungku gatal guys itu. Kau berminyak semua. Ini aku bersih. Alhamdulillah. Ini aku pakai. Alhamdulillah. Pagi apa? Alhamdulillah. Keyword itu bulan. View ya nih. Alhamdulillah. Oke, data ye. Kemarin. Persona kan. Alhamdulillah. Apa ambil air dulu? Alhamdulillah. Si saya belum turun. Alhamdulillah. Kelebihan Pak Ir. Alhamdulillah. 25.000 buat member. Ya, waalaikumsalam Pak. Ngabisin kopi dulu. Winda baru sadar. Ya Allah. Lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Siap lari. Apa bantuin Kayla dulu? Apa ini ya? Alhamdulillah. Tagihan listrik, terus habis itu ada cicilan motor. Alhamdulillah. Kayaknya deh, aku lupa. Aku tiap bulan top up R8 hubungan dengan kesehatan. Alhamdulillah. Aduh, kelekean enak.
klik-klik itu. Betul, nanti Aranicus. Alhamdulillah. Alhamdulillah alamin. Aku 5.000. Alhamdulillah. Beli. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Waduh, arwahnya. Enak dari gerai tol. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita gimana ini? Dan nah, saatnya kita rekreasi. Udah apa? Betul, sendawa guys. Kalau salah ya sendawa gitu, betul. Jakarta. Ya, hadiah request. Nah, kayak gitu requestnya, Bu. Kaminya kayak gini kan. Nah, ini tuh namanya Alhamdulillah. letek. Apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita cuma baca ya, bukan lengannya. Alhamdulillah. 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 Lower key tapi nggak apa. Pukul kos 10 lagu. Alhamdulillah. Oke. Alhamdulillah. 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 Aduh. Alhamdulillah. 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 Teknis tapi aku kelekean guys. Oh, enak saya. Alhamdulillah. Akulah. Alhamdulillah ya Allah. Terbilik. Alhamdulillah ya Allah. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Waduh, takut. Alhamdulillah. Pakai playlist lagi yang lebih proper. Ya, hari ini nggak proper karena aku gelegean terus mabuk. Terus ini ya gelegean. Ya, cara yang paling sendawa guys. Betul. Jam 00 enggak. Aduh enaknya. Aduh enaknya. Enakku. Mama lihat nih. Enggak. Alhamdulillah. Jangan pergi. Ini kayak babi sih. Itu improve gadgetnya. Enak sekali. Oke. Astagfirullahaladzim, alhamdulillah. Ini tadi kameranya. Alhamdulillah. Ini. Alhamdulillah, habis belajar betul. Alhamdulillah aja. Alhamdulillah. Ntar ya. Thank you. Ya kuku. Aduh, belum makan juga udah. Mama apa kucing lo? Dan aku kelekean.
Alhamdulillah. Waduh. Ya ini nasinya udah habis. Kentang goreng. Tapi alhamdulillah. Harus nungguin orang yang buat, guys. Alhamdulillah. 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 Kadaluarsa taruh di bawah apa? Masya Allah, aku juga nggak nyadar. Enaknya. Belum juga minum sudah sendawa. Wah gila, works banget ini tolak anginnya. ACC 100%. Kecil. Aku belum dikit masih. Alhamdulillah. Kaget. Allahu Akbar. Alhamdulillah wena. Nyan. Karis. Belum apa-apa kok sudah sendawa, sabar. Belum nyanyi juga. Aku sebagai ibu-ibu yang baik. Ibu Aduh. enggak ya makannya kalau makan Indomie Andres makan sayur. Terima kasih kalau gitu aku tak sendawa. Beraksi. Nyanyi Kak, mana ada? Kesel kayak. Alhamdulillah. Ya guys, aku sendawa. Kepala aku ini. Dryer aja. Alhamdulillah, tata letak lauk. Aduh. Alhamdulillah. Oke guys, karena aku sudah sendawa kan. Belum juga makan. Maksudnya? Maksudnya adalah kita tutup. 22.000 dengan 25.000 kembalian. Ini masih kayak gitu. Misalnya udah lah guys. Today I'm teaching you the Atau enggak? Ya seperti itu. Lanjut. Bagaimana cara tidur, Bu? Jujurnya aja gitu. Selesai. Katanya mau malmingan sih satu sama lain ya. Aduh, sendawa. Bakal ketemu. Itu yang sendawa Yoyon guys, bukan saya. Itu yang sendawa. Wow. No. Ibuprofen dengan martabak beda. Makan apa itu Mbak Samuel? Tuh bisa berubah warna. Ini kayak Yuyun coy. Besok aku nggak tahu bisa member siapa atau enggak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang tadi ada request harmoni ya. Aduh. Alhamdulillah ya Allah, apa sih? Aku pilihanku. Udah semua lagi.
Enak sekali, Rek. Alhamdulillah. Sampai menutup mata. Enak banget. Belum restock. Oh my God, tadi sekodi. Alhamdulillah. Aduh, pukul-pukul. Alhamdulillah. Teh. Alhamdulillah. Enak nu. Hah? Tim. Alhamdulillah sih. Langsung nemu di toko dan memang. Oh ya, doanya nggak jadi kaya. 2 guys. Alhamdulillah. Dan juga dengan obat. Astagfirullahaladzim. Langsung sendawa beneran dah. Kamu. Aduh, ini. Alhamdulillah. Nage, tidak. Astagfirullahaladzim. Aduh. Alhamdulillah enaknya. Hasilnya lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini kayak Alhamdulillah. Kalau yang kapi barat. Oh enaknya. Alhamdulillah. Uang makanan. Alhamdulillah enaknya. Roommate. Alhamdulillah. Terima kasih. Tenang teman-teman, semua roti kanan hari ini. Chill. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Belum. Alhamdulillah. Nggak salah itu tahun lalu. Aku juga belum. Lagi makanya kok balik ide konten yang tadi ada. Alhamdulillah ada ya, mana ada. Oh enak banget ya lu hidup. Udah kenyang. Alhamdulillah rabbil alamin. Ini masih. Ini 2023 ya Allah sumpah. Teman semuanya ya.
Terima kasih sudah survive. Terima kasih sudah bertahan. Terima kasih sudah greget. Pratama Gaming. Ading nyamading jangan saling. Sendawa. Kaca di syahdu guys. Thank you everyone. Ya Allah. 26 ini guys. Alhamdulillah. Bisa. Profesi. Alhamdulillah. Mer 2. Aku baru makanan berbahaya. Jadi yang kedua, aku sudah menyiapkan apa ya bener juga. Kayak segmen-segmen enaknya. Oke. Maaf. Untuk sekarang kita sudah kenyang, oke? Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Yang mana? 3 atau 5? Paling cuma 3. Paling. Maaf. Guys, effort dikit guys. Lagu itu betul sekali. Aku bangun atau Kak Kelvin mentraktir 1 Big Mac. Alhamdulillah apa? Well gitu. Gasjil nyanyi. Alhamdulillah. Col yang kedua. Lagu. Alhamdulillah. La ilallah. Lagi nih. Astagfirullah. Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Yang stream. Sendawa. Alhamdulillah. Apa? Alhamdulillah. Pedasnya bernada. Pedasnya dan nadanya tuh Handstrat gacauan. Alhamdulillah. Level 0. Kayaknya Guys, aku off dikit udah mau habis. Kalau aku ada di dunia Kimetsu no Yaiba. Bung Kika mentraktir 1 Hai, Big Mac. bengkik. Kira sedikit aja. Enak guys, alhamdulillah. Pan. Biasa cukupnya. Tiduran ini. Alhamdulillah. Emang bisa. Cecil face reveal nggak? Tur karena lama lah yes. Belum makan loh, astagfirullah. Oke. Oh ya, cek dolar sampai bisa lu. Ya Allah. Ya betul. Gagal surprise. Oke. Kanan kiri. Kiri apa sih? Tapi pedesnya tuh ada 2 guys. Alhamdulillah ya Allah. Krip hari ini, oke? Alhamdulillah. Kimbori.
Gimbori mama suka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Komen pula. Gak bercanda. Wah, agak ada ceritanya. Alhamdulillah ya Allah. Nanti kagak nyampe. Nah, satu. Trim besok lagi. Mm-mm. Nah, sampai jam 10 aja lah. Jadi aku sebelumnya beli. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Welcome Bapak datang. Nyamar menjadi CEO. Cecil adalah CEO yang jelasin dari tadi kocak. Alhamdulillah enak sekali. You welcome. Enggak guys, tadi kopi ya, cuma aduh enak banget. Maksudnya Cil. Alhamdulillah. Adil Cecil. Aslinya ini maki-maki Tom CS guys. Oh aku alhamdulillah enak sekali. 4 adalah aku adalah sendawa. Oke, Pasien bisa belajar merasakan keberadaan kerupuk. keberanian sabar. Ambil. Oh guys. Naik. Sendawa di atas. Mikrofon pelunas hutang kalah ini. Bun. Adios CEO King. Yang terakhir guys. Aduh maaf sendawa nasi padang. Kue kumba. Kita akan menguji beng-beng mahal puasa kok ya. Fix ini gara-gara libur makan banyak manis gitu. Alhamdulillah. Waduh padang. Jangan sabar. Alhamdulillah. Ya kemarin jadi kayak maksimal banget itu dipakai makan beli ya guys ya. Alhamdulillah. Siap kagak? Oi. Bangun. Ya. Bangun. Alhamdulillah hilangkan juga. Tapi kalau sendawa nggak bisa. Alah. Ya. Dengerin, kita akan jadi lebih baik. Mengurangi agak. Maaf ya. Nih. No, pote-pote. Ya Allah. Ya Allah, enak sekali. Mama Morgan. Astagfirullah. Apa lagi kocak? Nama-namanya kayak gitu. Gimana? Sholat jamaah. Tadi ada yang nanya gimana Iso. Tanyaan aku gak pernah beli ini soalnya. Ya Iso rek mas ini 7.000 ke. Infokan. Mantap sekali. Alhamdulillah. Jalannya HP Samsul. Kata aku nggak tahu ya, tapi alhamdulillah udah buka guys di sini. Belum juga makan mendoannya. Mereka baru datang, mereka bunda. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aris acu. Alhamdulillah. Ya makasih ya Zar. Belum makan sudah kekenyangan. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya Alhamdulillah. Kenapa suka makan jus? Bukan. Kenapa jadi makan?
Ya Allah, masa angin Pak Jawa ini lagi ya, betul kami Jawa. Jawa. Wong Ya kan guys? Kan aku lihatnya itu ya. CPG rek bingung. Alhamdulillah. Habis itu alhamdulillah. Pisang lambung. Enak sekali ya. No kan ada yang ke influence ini. Alhamdulillah. Oke guys, selamat berbuka. Selamat berbuka guys. Banget. 4 menit ya guys ya. Alhamdulillah. Presensi ya guys. Ada lima gua nyuruh kue. Alhamdulillah. Aduh, ambu caur rek. Bisa ini apa namanya? Di boleh lah. Oh, amin. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Kayaknya musyang aja. Musyang itu apa? Halo. Alhamdulillah. Lo hilang. No, hilang kan. Semua sakit itu enaknya. Karena aku butuh perang jam ya. Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Makanya di alhamdulillah. Dia Darius. Alhamdulillah, Reyuki aku buka. Kalian bisa melihat 5280 oke. Alhamdulillah, gasken pulang. Kalau rasa masih enak ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya jadi iya betul kita lupa. Aduh ya. Wah. Aku tuh Iris out kagak guys sendau apa? Tasnya kata tuh. Alhamdulillah. Rasa merebak wangi pedasnya. Alhamdulillah. Kulkas ini dingin. Ya Allah, jamur. Halo Cil. Iya kenapa lo? Gitu lah. Tiap bazar buku. Yours tadi. Bentar, sendawa dulu. Alah. Kan katanya guys, bukan aku kan. Alhamdulillah. Sampai jam 5 ya guys ya. Belum makan. Sudah sembuh nih guys, sumpah. Alhamdulillah. Oke guys, ritual kita sendawa dulu guys. Ini adalah kartu-kartu yang aku dapatkan dari
Alhamdulillah. Enaknya. Sudah. Kita coba ya. Alhamdulillah. Nggak boros ya karena di outlet yang berikan ini kepada Sampai ke telinga ya Allah. nih kelihatan nggak? Nah tuh. Aduh kenyang banget sumpah. Lama sudah semuanya. Ya sumpah kayak I am bad. Ya apapun. Alhamdulillah kan es coy. Ya Allah. Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Siamana wa siamakum. Oke, sendawan buat stok mana lagi? Nah, kapan ya? Bisa bu, tapi batuk. Alhamdulillah. Nah, tidur aja lah. Jalannya harus dikerek kah? Alhamdulillah. Sama diam. Benar. Alhamdulillah, coba. Lihat batuknya guys. Alhamdulillah rabbil alamin. Jahat. Alhamdulillah, bentar. Aduh Nastar. Nana. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah enak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Zen Udah makan 3. Cecil udah makan 3 piring. Itu berkelahi dengan Mas. Enak sekali. Ini, Ami. Alhamdulillah. Kita makan. Apa ini? Udah sebulan. Ya lagi. Alhamdulillah. Apa hari? Si tadi. Udah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo papa. Sekali lagi. Astagfirullahaladzim. Oke. Jadi rambutku hitam. Aduh sendawa. Alhamdulillah. Mungkin. Gak mungkin teman-teman. Gak mungkin. Nyanyiannya gak. Oke. Versi zoom out. 1. Balik. Astagfirullah. Emang ya? Ini ya? Yang bisa kamu yang baru datang. Aduh aku sama-sama suka sendawa. Kamu yang baru datang. Ya Allah. Apa ini GG kocak. Oke. Permintaan apa namanya? Sesuai permintaan dari viewers. Alhamdulillah ya Allah. Kita berkat tadi. Alhamdulillah ya Allah enaknya. Mahal guys 10 buku. Alhamdulillah ya Rabbil. Aduh. Yang mana? Aku juga bingung. Haji Zi. Terima kasih semuanya. Standby. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Beli mencuaks. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Disuruh mikir.
Alhamdulillah. Ngisi sama loh. Kalau yang ngisi sama nggak mungkin sih. Apakah apa? Oke sih udahlah. Untuk sekarang kita ambil. Enter dulu aja ya. Alhamdulillah si coy. Ya udah, lagu menyenangkan, lagu Rosa 3 kali. Nyanyinya jadi Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah ya pintar. No sensei, aku keke. Alhamdulillah. Oke. Nah, oke salah. Alhamdulillah ya Allah. Gemulit. Alhamdulillah sih. Alhamdulillah. Alhamdulillah TKA. Alhamdulillah enak. Itu betul. Ya semakin bape. Aku download dulu. Ya Allah. Ngomong apa? Emang aku ngomong apa? Ya Allah, aku sendawa rek.